Bonjour à tous et bienvenue dans Tokuscope, votre émission sur la science-fiction japonaise et le tokusatsu. Comment vas-tu mon cher Fabien? Ça va très bien aujourd'hui. Alors est-ce que tu peux nous dire où nous sommes? Ah bien sûr, comme l'année dernière à la même date, nous sommes au Paris Manga, donc la 21e édition. Voilà, il y a toujours beaucoup de monde autour de nous, ça fait plaisir. Cette année, nous sommes là pour accueillir deux invités de prestige, n'est-ce pas? En premier lieu, nous avons, disons, un monsieur qui est déjà habitué à la France, puisqu'il s'agit de Kenji Oba, monsieur X sort en personne, qui nous fait le plaisir donc de revenir. Il fait partie des invités japonais. Et il y a un autre invité que Jordan va vous présenter. Et oui, puisqu'il y a la légende du cinéma japonais, du cinéma asiatique même, on pourrait dire monsieur Sonny Chiba, donc, qui a joué dans plus de 1500 films et séries, qui a joué le père d'Ixor, le mentor de Kenji Oba, qui a joué dans Kill Bill de Quentin Tarantino. Enfin, voilà, un grand acteur comme ça qui nous fait la chance de venir au Paris Manga. C'est sa première fois en France et c'est super cool de l'avoir avec nous. Voilà, pour ce week-end. Écoutez, en fait c'est très simple, nous on va pas rester longtemps là, on va vous laisser avec eux, on va vous faire une sorte de best-of de leur week-end à Paris Manga et surtout deux interviews qu'on vous propose en exclusivité, j'ai envie de te dire, pour Tokuscope. Voilà, donc un peu comme l'émission avec les acteurs de Bioman et Charivan l'année dernière, tout va tourner autour de ces deux personnes et de ce qu'ils veulent partager avec vous. Donc on vous laisse avec Sonny Chiba et Kenji Oba. Monsieur Sonny Chiba, s'il vous plaît, je vous demanderai de l'applaudir bien fort.はい、ナイスミーチューエブリバディ。僕は役者になるつもりはなくて、ジュニアマスティックのオリンピック選手になるのが夢で大学に通ってましたよ。でも一番大事な時に体を壊して、そして芸能界に誘われて、それからはもう芸能界にずっと入っていた。はい、今年で55年になりますね。それはデビューの頃ですよね。デビューの頃はもう20代の頃ですから、とてもオリンピック選手だったから体が誰よりもどんなことも監督の注文にどんなことでもできた日本の唯一の俳優さんでしたから、大変いろんな作品に引っ張りだこでしたね。やっぱり深迫欣二っていう監督は世界でも呼び寄りな大変優秀な、日本でももう1、2位に入る素敵な感性を持った素晴らしい監督でしたから、その監督の第1回監督が第1回主演なんです。でこの深迫欣二と僕が監督主演という、これが一緒にやったことによって僕はあっという間にいい素敵な作品にたくさん出れるようになりましたよね。もうプライベートでも仲良かったし、お休みの日はスキーをしたり、いろんなお酒を飲んだり、星ともに仲良く。東映というのは大体東京に一つ、京都に一つあって、東京の人は、現代劇、京都にいる人たちはサムライムービーをやったんですね。で僕は最初現代劇でサムライムービーやらなかったんですけど、徐々にサムライムービーを覚えていった。最初は自分の好き好きなんですね。現代劇をやるか時代劇をやるか、そういうのは自分でチョイスするんです。それはやっぱり深迫欣二が僕をこういう動けるこういうやつは3人千葉しかいないだろう、深迫監督が僕を推薦してどうしてもやってくれと。日本にはアメリカのようにプロフェッショナルというスタントマンとか動ける俳優さんが少なくて、みんな勉強不足で、本当に僕はオリンピック選手ですから監督の言うことを何でもやってしまうんだけど、僕と一緒についてくる人がいないから、キャメラが僕とやってもこれは違う人ですよね。スタントマンにカメラ寄れないんですよね。ロング
そんなバカな話ないでしょ。僕ら本当に危険なことやってる。それで動ける俳優を作ったのがジャパンアクション映画、あれはケンジがデビューするというので、じゃあちょっとどうしても誰かお父さん役でということで、じゃあちょっと2、3日やろうかということでやってあげたんだけども、基本的には子供番組も日本ではとってもいいものが作られてるんだけど、あまり最近はいいのがないんで、昔のやっぱギャバンなんかは良かったですよね。大場は僕は育てた弟子ですから、私にはいっぱいの弟子がいるわけですよね。堤真一という男とか、真田広之とか、塩見悦子とか、いっぱい育てました。肉体、五体は俳優の言葉。動けない演出家の注文にできませんって言うんだったら役者なんかやる必要ないですよ。役者やる資格がない。キルビルはもっと出番がたくさんあったんですけども、いろんな都合であれだけになってしまって残念なんですよね。本当はウマ・サーマンを僕は徹底して教えるシーンがあったんですよ。なんかウマ・サーマンのスケジュールのことであのシーンがカットになってしまう。とても悔しかったですね。やっぱりアメリカのなんていうのかな、仕事の姿勢が、それからやっぱり何と言ってもお金をかけ方が違う。フランスの皆さん、今日はこんなフェスティバルに参加できてとても嬉しいです。フランスは、日本には武士道というのがあって、フランスには騎士道というのがあるんですけど、そういう意味でフランスというのはものすごく好きなところです。で、私の実は先祖はルイ家に関係があるんです。で、この間ルイ家のルイのところに行って拝んできました。私の会社は、私のカンパニーネーム、マイカンパニーネーム、ルイス&リーブス。さらに千葉はサーバントリーブス。だからルイ&リーブス。フランスが僕にとってはとっても大事なところなんです。できたらフランスで映画撮りたいです。お願いします。ありがとうございました。 Thank you。 ありがとうございました。ありがとう。こんにちは、大場です。よろしくお願いします。そうですね、やはりテレビ番組の「T ハンター」っていう作品を見て、でその作品の中でやっぱ、師である千葉真一がかっこいいと思って、それが、入る、思いですかね。で一番最初はやはり「仮面ライダー、2号」で、藤山さんが戻ってきて、ずっと仮面ライダーとかいろんなことやりながら、機械ダーに入ったんですけど、その機械ダーを生んで、やはりお芝居とかアクションとかそういったものが、すごく自分の中にもプラスになったし、少しずつ伸びていったと。僕は、姫戦隊ゴレンジャーって赤レンジャーをやってたんですよね、スーツアクターで。その時のプロデューサーの吉川プロデューサーが、僕に声をかけてくれて、バトルフィーバーとか。だから最初は素顔でお芝居をするっていうのはすごく恥ずかしくて苦手でしたけどね。でバトルで慣れて、レンジまで慣れて、でギャバの時はあまり恥ずかしくなかったですけどね。いろんな仮面ライダーから機械ダー、いろんなそういう子供番組の兵隊とか怪人とか、ヒーローもやったりしてる中で、やはりいろんな先輩たちがやられてきたイメージと違う
ものを演じなきゃいけないな。それと、ゲバンは、レッちゃんは日本人と、宇宙人のハーフということで、やっぱ今までになかった雰囲気を出したいなと思って、でスタントも全部自分でやってっていうようなことで、すごく本当に、僕の中でも心に残る作品、やっと10年近くになってジャパンアクションクラブっていうちっちゃな団体が日本でも認められるようになって90分の前編後編の特番があったんですけど、ね、全部スタントばっかり。その時に僕は、セスナーから25メートルのラバーショーで降りて前をヘリコプターが飛んで60メートルのロープで空中で映ってビヤーっていうスタント、パイロットが怖くてこう重なることができなくて映れなかったんですけど、でも海に落ちなきゃいけないっていうで落ちたんですけど、見てた人間はもう死んじゃったと思ってたみたいです。でもこの辺もすごい全身打撲でしたけどねいや2代目が、石垣君っていう、ギャバンの2代で同じスタイルでちょっとこの辺りが変わってる。で僕はもう30年経ったで変わっちゃってる部分もあるし、でその子供たちがまた大人になってやっぱその当時変えちゃいけないものとかあったりで30年経ったレッちゃんはこんな風になってんじゃないかなっていう、で引き継ぎをさせてやっぱギャバンにしなきゃいけないっていうものもあったからあまりこうヘラヘラはできなかった僕なんかは実際五寸玉ってこういう火薬でドーンとかもうそういうとこ走ったりしてたのでやっぱ怪我とかそういったことは少ないとは思うんですけどね、やはりCG がっていう部分でやっぱ緊迫感であったり迫力というのは生意気ですけどやっぱちょっと落ちるかなって。だから僕はやっぱりスタントマンやってきたので、やっぱ生でやりたいな、そういった部分では、ジャッキー・チェンさんはすごいなと思います、東映さんがどういうふうに考えてるか、今日本ではね戦隊であったり仮面ライダーだったりいろんな部分が作られてて、そうですねやっぱこう渡君サリバンとも一緒にやりたいなってあったりするので、戦隊ものと仮面ライダーでそしてメダルものでこうちょうど三角形になるようなねのが夢ですけどねフランスの皆さんずっと応援してくれてありがとうございます、私もあなたたちに負けないぐらいギャバンのファンです。これからもよろしく勇気Merci à Monsieur Oba et Monsieur Chiba pour ces interviews de qualité, j'ai envie de dire, ces anecdotes de tournage croustillantes, un grand moment avec eux. Ah oui, c'était un vrai plaisir, enfin un vrai honneur de les rencontrer. Et on a pu enfin faire notre interview longue durée, j'ai envie de dire, avec Kenji Oba. Ça fait 3 ans qu'on attend ça depuis, depuis le début de l'émission en fait. Donc merci au Paris Manga pour leur confiance, pour les avoir accueillis. Merci à Jim Sironella et Shigeko Kojima donc, qui s'occupent des invités de manière exemplaire et qui font leur possible pour les faire venir au maximum dans les conventions françaises et internationales, j'ai envie de dire. Merci à tout le monde, tous ceux qui sont venus les voir, franchement c'était super génial, surtout que les acteurs sont contents. Bon, il y a 3 ans on avait créé Tokuscope quand même pour rencontrer Genji Oba au cartooniste. Bon, maintenant qu'on l'a rencontré, qu'est-ce qu'on fait? On arrête ou on crée Shin Tokuscope? Voilà, la boucle est bouclée, il faut passer à autre chose, je crois. Ou alors créer un Ultraman Scope pour cette année. Et parler que d'Ultraman, parce que vu que c'est les 50 ans d'Ultraman, il faut faire le boulot, quoi. Ouais, mais il y a Kaku Ranger qui sort en DVD chez Shoot, faut quand même en parler quand même bientôt. C'est vrai que c'est quand même prétexte à une petite prolongation. Bon allez, on continue un peu alors. Ouais. On va au moins jusqu'à la 50. Voilà, au moins. L'arc narratif de fin de Sentai, voilà, un peu comme ça, les 5 derniers épisodes de ouf, voilà, comme dans tous les Sentai. On va vous faire 5 émissions sur une seule série, une critique en cliffhanger.
Donc en tout cas, c'est toujours pareil, la page Facebook, la page YouTube, le Twitter de Tokuscope, le site Cinefuzz, le Tipeee, voilà, et le blog, comme d'habitude, hein, ça change pas. Donc en attendant, on remercie encore le Paris Manga pour son accueil, et on remercie les acteurs, et on remercie Jim et Shigeko, et en tout cas, voilà, prenez soin de vous et transmutez-vous. 心にはあなたが住んでる行方知らない遥かな父よきっと生きている必ず会える信じて孤独な宇宙をこの体も勇気もあなた譲りさ男の誇りも胸にあふれる夢もTu vois